di pamasuon ni anak dohot boru di Mulyanta di mana tersurat di Psalmen 27 ayat 1. Jahobado si bermahana dan tegamun kurangana. Jahobado si bermahana dan tegamun kurangana. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Ido sahane dohuri. Kuliah itu hata di bagasan warni Yesus Kristus. Perdongan saripe ni halak Kristen. Ima perdongan saripe na pinadu di bawah. Ana di batano na badumu kon perdongan saripeoni berhak do aka na perdongan saripe mangido sian na badumu honi manang di bata na pahaposian aha nariko hitung-hitungani perdongan saripe. Berhakdo na perdongan saripe to mangido akan narikot hitung-hitungani perdongan saripe. Alai ala di bata na mengatur hom perdongan saripe ini kudus jala badiado perdongan saripe ini. Ido dihopamuli dohot oroan. Iko korsea do hamna dua na di mata padumuhon hamu upah nabui hamu sadario majalo pasu-pasu berdoa saripeo ditonga-tongani bagas joro diho paguli dihaposokomu adong kurang ditandaho parumpuan na asing ninyo boru habiahan lasohoni nang dihoroan adong doratong ditandaho bahwa na asing ninyo si padang alai coba mapikiri kamu dan puasa gabi kamu puasa gabi sadar roh kamu gabi roh kamu macam masuk berdoa saripeo sadario tugas coba ido baik na udong nanti di batado nama adu di batado na badungko jala nunganidok tu perdongan saripeo neha Kristen ala di batado nama aturhon perdongan saripeo ini dan jadi siram perdongan saripeo ini anggoso siram ini amati. Kuliah itu hata di bagasan warni Yesus Kristus. Marsaringar hata di debata marhite parpesalne. Di tonga-tonga ni pardongan saripe umunan sadario. Jahubalo si parmahana dan tagamo kurangana. Umma pardohan manang pengalaman ni sahanak na posea. Dua-dua di debata di perdalanan di nguluna si gadpa. Jahuba si parmahan dan tagama kurangana. Di bandusi banado bahwa Tuhan adalah gembala di bata permahan ala di foto ibadah di bata permahan dan tagama kurangan ninda ibadah kawang kaida sudah hida wasihuriyat tanah marfumu di pamasuk-masukono mono ditarimoti perpesal pendiso di bata so permahan sebagai gembala akan bawa sasitokna tugas doho tanggung jawab ni permahan
tu na pinarmahan dan semua negara tusi tarikut tu parmahan na tabere contohna majo di 2 tahun anggo parmahan na tusi do ba molo di parmahan dorbian misalnya tadok majo manang 10-20 ular roh lahu mengganggu na binarmahan ini binatang buas menjulu parmahan somanilah menyelamatkan dirinya itu berikan baru pamate na binarmahan ke persoalan na bintik selamat imam molo parmahan na tentus alai yang go parmahan na di padang kurun nabi dia tulus di partai sampai di so luar biasa tanggung jawab di parmahan tuh na binarmahan perjulu tanggung jawabna ikut tanggung jawab di parmahan do membuat na binarmahan na asa dapat mangan do dapat mi tanggung jawab baru dapat 2 humse moloro tantangan manang amaulo roa ka binatang buas lahu pamate na binarmahano ba parmahan pe iko bertanggung jawab iko di mana berjuru di juru asauna gabe di pulgam akka binatang buas na binarmahan jana batuduhun tugas di parmahan molo jumpang sahid di tonga-tonga di na binarmahan ini molo jumpang sahid na ikon badan asaman imam tanggung jawab ni parmahan tu na binarmahan so lima di batudus partai salmen nguluna dua-dua di debata molo dapat mangan dapat minum ibana dirajumi ibana siap debata doi salu molo malua ibana siap permaraan di tonga-tonga di guluna debata do na bagua ibana siap parmaraan jala molo malu ibana siap parsahitona dirajumi ibana debata do babalupon ibana siap tonga-tonga ni parsa hidup hidup ibana Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan jagoba si parmahana dan tegamu kurang alalima dihoa mangpaguni dohot moina oroa asa songo parpesal meni baik kamu di bata di tonga di pardonga sari beuku jagoba si parmahana dan tegamu kurang jalai montamuma dung ujak kamu sadar rumah tangga di tonga-tonga di hurianta anno dapat mangan dapat minum do kamu di tonga di rumah tangga jumpa luan nonton angka hamau doho tantangan di tonga di pardonga sari jumpa luan nong siap kasadi di tonga-tonga di pardonga sari beota alai mulu dapat mangan dapat minum kamu mulu melua kamu siap permaraan mulu melu sahibmu ikut doholongmu debata nama ngalimuni doho nama tupakoni debata nama sahatoni debata nama tupakoni di tonga-tonga ni pardonga saribeo alani dihoama banguni doho toina orowan di dia pengamuan no mengelugal pardongan saribeo naima soon hapur siaw di parpesal beni hapur siaw muna di tonga-tonga di rumah kai jahuba si parmahana dan tagamu kurangana alani mama pada do toina buru hadiah hapur siaw hamuman di bata di tonga di pardongan saribeo soong parmahan molo persehan di bata parmahan di tonga di rumah tanggamu rumah tangga nadingkan
si biruo mahal jalan rumah tangga las niroba dia duban di Tuhan pamorhat to pardonga sari beomo di tonga-tonga ni perkumata pamasu-masu perbugasus sadarion apa usor kamu Tuhan adalah gembalaku takkan kekurangan aku. Amin. Berkat yang masih mauliati Tuhan kupasahan kami dua dupamu nabi jadi hokoha ipasok dihami saluhukna mangudurhon anak tohot boru di muliamon macam pasu-pasu pardonga saripeo dua dupamu marhike namosok marsaringan hatam pai ngoton anak dohot boru di muliamon asa semoga bersiap parpesal meni habersial ninasida di tonga di rumah tanggai marhite namando Jehovah si parmangan dak tagamu kurangan ali Tuhan di paingotono anak dohot boru di muliamon asa bayron naho Tuhan di rumah tangga nasida so parmangan mangido manami tua dupa marhite to dinton di burbaliai urupang uma pardalanan di rumah tangga anak dohot boru di muliamon asabui nasida makacong-congkon di tonga di rumah tanggai Jehovah si parmangan dan tagamo kurang Tuhan dung sipul pa masu-masu non las rohani hasuton nami para parpo ima pesta adat anno sude angka kata iyon nadingkan di tonga-tonga dia dati sahapon tuanak dohot boru di huliamon asatu rumah tangga nadingkan nasida tujuruano dihami dan dia lupamu amin Tuhan perdosa na pulang roka urasihan siap harus sauna pasiko ma tangiang namion marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mari kita